maimoa faafofoga le paia ma le mamalu tele o si tatou atunuu o lo o faapena ona silasila maimoa foi i tatou faasalalauga e pei ona tuuina atu lenei polokalame i le tusa ai foi ma se finagalo ma se tulaga e pei ona faailoa fesoasoani o faapena ona tuuina mai mo le sui faisaofaga o le tatou atunuu. Le pei ona manino le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita, Paula Rosa Molioo, aemaise foi le Tamaitai Pule o lea ua faapena ona tofiaina nei o le Kapeneta na te seei mo le 3 tausaga le taitaiina o lenei Faalapotopotoga le Afioga a le Malu, aemaise le Afioga Panoa o ia o le Taitaifono. Manatu Molioo. Avea ai lou sui faatauvaa e fai ma fofoga taumomoli o le Afioga i le Tamaitai Minisita ona o le faamoemoe o lenei aso. Ua leva foi le taupoina, ae ona o le pisi feau ma galuega aemaise le Palemene, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua o lea ua maua se avanoa taua tatou te feiloai ai ma le Afioga i le Tamaitai Minisita, Afioga ia Mulipola, ia, ma e maua foi le Afioga i le tatou Pule ua tusiaao i ai le Kapeneta ma le Komiti Faafoe, ia, ma lou nei foi tagata faatauvaa e ua tofia foi e le tatou Malo e fai ma Taitaifono. Ona ou manatu lea e le mafai ona alu totoa se matou faamatalaga, leaga o le upu masani o lo o mamalu le itu i le aoa. O lo o afio le tapuaiga mamalu a le Ao o le tatou Malo, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa le Lua ma le Masiofo. Ae faapea foi le tapuaiga a le Fono a Sui, Fono a Sui Tofia. Aemaise le faafofogaaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta e le o mafai ona tatou faatasi i lenei aso. Ae a le paia i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o nonomanu aua manuia o Samoa, o lo o tapuaia ma tatalo aua o tatou faiva ia manuia Samoa. O le paia lava lea ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, atonu o mamalu ia ua tafa'i atoa ai le paia ma mamalu o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Kapeneta ma le tapuaiga mamalu o Samoa. Ou te faapea atu ma ua faatalofa atu, talofa lava ia te outou alii ma tamaitai faasalalau. O le aso ma le faamoemoe, e lua lava mataupu. Ua afio mai le Afioga ia Mulipola o ia e faasino tonu i ai le NPF, o ia o lo o na vaaia le NPF i lana portfolio, ona e taua mea nei i lo outou silafia. O le mataupu muamua, o le a saunoa i ai le Afioga ia Mulipola po o le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le pule fou, Tamaitai ia Lemalu Sosefina Puleaga Reti, ua tusiaao i ai le Kapeneta ma le Komiti Faafoe. O le a na ia faafoeina le pulega o le tatou Faalapotopotoga o le Lumanai Manuia o Samoa mo le isi 3 tausaga. O le a le toe faamata fauloi se matou faamatalaga, ae ou te valaau atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga Mulipola e te saunoa i mataupu e pei ona ou folasia e lua, ia, ona ma faaopoopo atu lea ma le Afioga i le Tamaitai Pule Sili ua tofia, Afioga ia Lemalu. Ia, ona faasolo mai ai lea o tatou fesili, ia taumafai foi e talitali atu, ia ae faapuupuu mai fesili. Aua le faaumia leaga e tele taimi o le Tamaitai Minisita o lo o, ia, leai e taatia atu lava. Ia, lau Afioga Mulipola, alo ia i lau saunoaga e tusa o le mataupu ua tatou faatasi ai i lenei aso ma le faaaloalo lava. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le tatou Komiti Faatonu o le NPF. Talitonu foi ua maea faelago e le Afioga i le Taitaifono ia paia ma mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe, ia aemaise mamalu faale-atunuu, mamalu faale-Malo, ia o lea ua taui o le saunoaga faafeiloai a le Afioga i le Taitaifono o le tatou Komiti Faatonu NPF. Pei foi ona faailo, ia e lua lava ni mataupu e ao ona faailo. Mo le silafia e Samoa, ia, o lea ua tatou toai taunuu le faaiuga foi o le tausaga faaletupe lenei, pei ona maea ai foi i totonu o le aso lenei ma taualugaina ai le pasia aloaia o le Tala o le Tupe Faatatau o le tausaga 2023/2024. Malo lava. Ia, e pei ua fetaui foi fola ma lenei aso i le faalauiloaina o vaega lua e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Taitaifono. Muamua lava, ia, e momoli le agaga o le faafetai, atonu o outou silasila mai i lou itu lea, le afio atu o le Afioga ia Lemalu Celestina Meni Reti, ia, o tatou Pule Sili fou lea le NPF. Ae le i faia foi se upu faafeiloai i le Afioga ia Lemalu, ia, e momoli lava le agaga o le faafetai i le sa tulai mai i le foe o le tatou NPF. I lana ia foi taitaiga, ia, aemaise ai foi le taimi, ia, a o tulai mai foi, ia, e taitaia le tatou Faalapotopotoga o le Lumanai Manuia o Samoa. Tele foi lona sao i le susuga ia Faauli Prince Ure, ia, atonu o lea lava ua toai taunuu mai ia le Afioga ia Lemalu, o a ni galuega lelei, ia, e tatau ona faaauauina. A o a foi ni vaega e ave i ai le faaleleia atili, ia, atonu o i ina foi o le a tuu i ai foi le atoatoa o le Afioga ia Lemalu Celestina. Ia, afio mai ma tala mai aao, Lemalu, o ou mama na. Atonu o le filifiliga foi, ia, toatele foi nisi na latou tusi talosaga, ia, a upu masani, e le mua uma ni vaa. Malie lava. Tasi lava e filifilia e tusa ai foi o faiga faavae, ia, ma vaega ua limataitaiina ai foi e na faatinoina lenei filifiliga. Ia, manuia ou faiva Celestina, aemaise foi lou tulai mai. Talitonu foi, ia, o le poto ma le agavaa, ia, o le mea tau le Atua. Ae lagona lava le tatou loto maualalo, ia, ma le tatou faapea ane, ia, faaatoa e le Atua ia le tatou valaauina. Ia, o le tatou mataupu lona lua, ia, atonu ua leva foi ona faatali i ai le aufaitapaga, aemaise lava tatou i totonu o le tatou potu lenei. Ia, o le tatou, ia, atonu o le taui lava lea e vaai taulai ai lava le faisaofaga. Tausaga faaletupe lenei 2022, 2023. Ia, talitonu e tusa ai ma vaega 36 o le Tulafono a le tatou Faalapotopotoga o le NPF, o le lumanai manuia o tagata 1972. Ia, ou te fiafia e faailoa atu, o lea ua faamaonia e le Kapeneta ma le Komiti Faatonu ma le Pulega, ia, le tului e 8.3%. Mo le aufaisaofaga i le tausaga faaletupe faaiuina i le aso 30 o Iuni 2023. Lenei tului e aofia ai ma le 2% sa faasafua i sui faisaofaga i le masina o Ianuari 2023. E tusa lea ma le 18 miliona i lona tau aofai. A o le isi 6.3% lea e totoe, e tusa lea ma le 55 miliona i lona tau aofai, ia o le a tuuina sao lava i totonu o teugatupe a sui faisaofaga i le aso lenei, 30 o Iuni 2023. O le tau aofai o nei tului e 8.3% e tusa lea ma le 73 miliona 967,335 tālā. I le silasila a le Komiti Faafoe ma le Pulega, o le a leai ni tupe tuusao po o ni cash payout i sui faisaofaga i lenei tausaga faaletupe e pei ona i ai taimi o pagatia le tatou atunuu, ia ma le taimi foi sa faailogaina ai le Iupeli Auro o le Faalapotopotoga. O le faanaunautaiga a le tatou Komiti Faatonu ma le Pulega, ia faaauau pea ona teu malu lelei tupe a le aufaisaofaga, aua se lumanai manuia e pei ona i ai le sini autu o le Faalapotopotoga. O le a mafai ona maua e sui faisaofaga lenei faamanuiaga e ala i nonogatupe laiti masani e amata atu i le aso muamua o Iulai 2023. Ia, alofagia e le Atua ia le tatou Afioga i le Taitaifono, ia Komiti Faatonu, ia aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Pule, ia le Pulega aemaise le aufaigaluega galulue, ia tele nisi tatou tului e maua foi ma le faaaloalo. Malo. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, atonu ae le i faaauauina ia saunoaga a outou susuga ma outou faafesili mai foi i ni mea o outou fia malamalama ai. Ia, ae na o sina minute lava lea se i tuu atu. Finagalo malie lau Afioga i le tatou Tamaitai Pule ua filifilia. Ia, mo sana saunoaga foi, aua e le mua uma ni vaa. Ia, ua filifilia lava ia, e i ai lava le vaega lea o lau i'a. Ia, lau Afioga e Lemalu, na o sina sau saunoaga lava e faafetaia ai le tapuaiga mamalu a le tatou atunuu, ia aemaise le faafofogaaga a le tatou Malo ma le atunuu atoa. Ma le faaaloalo lava Lemalu, ia ona faasolo atu ai loa lea, e ua manino ma malamalama i le folasaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita e uiga i mataupu. Ia, e i ai nai fesili ia ona fai mulimuli mai lea. O au ia e leai se mea ou te toe talanoa ai, o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita, malamalama uma itu uma. A o le avanoa taua lea e tuu atu i le tatou Tamaitai Pule fou, le Afioga ia Lemalu, sina saunoaga puupuu, ia ona soo ai lea ma tatou fesili faamolemole ma le faaaloalo lava. Saunoa Afioga i le Taitaifono, tainane foi le afio o le Afioga i le Tamaitai Minisita o le Afioga o le Lumanai Manuia o Samoa, le NPF. Momoli atu le agaga o le faafetai tele i lenei itula. Viia lava le Atua i le faaaogaina o le faatauvaa foi o le auauna. E le atoa foi se iloa, ia ae talitonu le faamoemoe, ia e alofa mai le Atua e fesoasoani i le faatauvaa ia ma le faatinoina o tiute i le mafai e mafai ona faatino ai, ia aemaise o le faamaoni ma le alofa i le tatou atunuu. Malo foi faafetai i le sa saunoa le tatou Minisita, faafetai foi le sa tulai mai i le foe i lena foi ono tausaga, ia faamalo faafetai i le susuga ia Pauli Turens, ia malo fai o le faiva. Ia pei lava ona tatou i ai i lenei vaitau, ia le agaga lava ia o le faafetai ma le faamalo i galuega sa faapea ona faatinoina i lena foi tausaga. Ia tapuai maia se i fai se tatou sao foi i le isi foi 3 tausaga i le tatou Faalapotopotoga Lumanai Manuia o Samoa i le NPF. Ia, alofagia le Atua ia lenei foi Faalapotopotoga, ia aemaise le mamalu o le tatou staff ina ia mafai ona maua se agaga o le galulue faatasi, ia aua se lelei mo le agai i luma o le tatou Faalapotopotoga. Malo foi faafetai i le au tusitala i lenei aso, ia faamalo faafetai i le tou galuega. Ia, o se tala atu lea alofagia le Atua lenei aso ma ona toega, ia alofagia le tatou Minisita, ia aemaise foi o le Pulega, ia faapena ona le tatou Komiti Faatonu faapena ona maua le tofa e faatino ai tiute e le gata ai. Fai o se tala atu lea ma le agaga faaaloalo i lenei itula, manuia tele lava lenei aso. Faafetai. Ia, faafetai o lena outou faafofoga foi i se saunoaga puupuu a le Afioga i le Tamaitai Pule ua tofia nei e le Kapeneta ma le Fono Faatonu o le NPF. Ia, aemaise patipati tele mo le Afioga i le Minisita, ia aemaise le tatou Pule fou. Ia, e leai sau tala e toe fai atua. Ua manino ma malamalama le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, a i ai ni outou fesili, ia, a o lenei avanoa e fesili mai ai, ia, faapea foi e saunoa atu ma tali atu le Afioga i le Minisita, ia, lena. Ia, a i ai foi se mea ou te fesoasoani atu ai, ia faapena foi. Ia, na o le lua lava tatou mataupu ia tatou te faalauiloa ma tatou faasoa ai i lenei aso ma le faaaloalo lava. Ia, tuu atu ia le avanoa ia te outou Tusitala. Ia, ma se faamatalaga lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia pe fesoasoani mai foi technically i le mafuaaga ua i ai le suiga ua leai se cash payout ae ave atoa i totonu e o toe nono mai ai. Ia, talitonu o le a ou amata atu. Ia, ona tuu atu lea i le Afioga i le Taitaifono. Ia, e pei lava ona tatou masani ai. E maua loa le tupe, alu loa pei o le alu a le, e uma ane. Ia, ae pei o le vaaiga ia a le Taitaifono ma le tatou Komiti Faatonu, tatou te o lava i le igoa o le tatou Faalapotopotoga. O le Faalapotopotoga o le Lumanai Manuia o Samoa. Se i tau faamasani tatou, taumafai e faaputuputu le tupe mo aso leaga. Ia, ae o le a tuu atu i le Afioga i le Taitaifono, ia faamalieina foi le fesili e pei ona tuuina mai. Ia, faafetai o lena ua saunoa atu le Afioga i le Minisita. I totonu lava ia o le Tulafono, e leai se mea o faamalosia mai ai e le Tulafono e fai se cash payout. E le o totonu o le Tulafono. A o faiga faavae, e fau e le Komiti Faafoe ma le Kapeneta e afua mai i le tatou Tulafono. O cash payment, o mea na e faavae i luga o ni faalavelave faafuasei e manaomia ai le fesoasoani a le tatou NPF. Mo le faataitaiga, taimi o afa tetele, ia ona manatu loa lea o le Komiti Faafoe, ia, o le a fai sina faamama-avega e avatu le cash payout ae sau ai i totonu o le tou saofaga. Ia ona faapena lea. Ia faapena foi i le Koviti. Ia faapena foi i le tatou faamanatuina o le tatou 50 tausaga. Lea na toe fai lata mai, o le tupe atoa e 8.5% na declare le tatou tausaga faaletupe lea le 2021/2022, na ave cash 8.5%. Ah, o le 2022/2023, sorry, 2022/2023, le 8.5. Ae na toe fono lava le Komiti Faafoe ia Ianu, ia Tesema le 2023, ona o le manatu o lea toa 22, a, Tesema 22, manatu ina ia fai se fesoasoani ona o lea toa ae mai le Koviti. Ae manaomia tonu lava se fesoasoani mo le faamama-avega mo pili o tamaiti aoga. Lea tou te faafofoga mai, e le o se tupe laitiiti. E 18 miliona ona tufa atu lea mo le faamoemoe lea. Ioe. Tusa la a fua i ai, le tausaga 2022/2023, e 10.5% na pay out. Ae na advance la le lua lea na fai nei ia Tesema, ia Tesema le last year. Lea na advance ia Ianuali, ae sau i totonu o le polofiti o le 2022/2023. Lea la pei tou te faafofoga na saunoa atu le Minisita, e 8.3 le tatou faamanuiaga, toese ai le 2% na advance, ua maua ai le tatou tului e tatau ona tuu i totonu i teugatupe a tatou aufaisaofaga e 6.3. Ae manatua foi, e mafai ona outou nono mai i le small loan, pe afai o la e avanoa, 50%. E mafai ona e nono mai i le short term loan, e 15%. Ia ma fesoasoani i le 15% e ala i moa aoga. A tuufaatasi lava la, e moni o lea e ia la e entitle lava tagata e borrow mai, a faapea la e lea te entitle uma i mea ia e tolu, e te entitle lava i le 80% o le 6.3% lea e te nono ai mo faamanuiaga. Ia, o le agaga pei ona saunoa le Tamaitai Minisita, ina ia teu tatou tupe. O le objective lava po o le mea o le faamoemoe o lenei faalapotopotoga, o le lumanai manuia mo le taimi e te malolo litaea ai, a o lava sina seleni e te tua i ai ina ua maea mai au galuega mai le 55, aua e 55 loa tausaga, ia ona... Ia pei o le faamatala atu e fesoasoani atu i le saunoaga a O le lau Tamaitai fesili Minisita. e toe tuliloa atu lou finagalo lea i lalo o le Tulafono, e le faamalosia se cash payout. Yes. Seiavagana taimi ia e moomia ai pe a i ai aafiaga pei o afa tetele. Ia, o lea lava. Le a la sui silasila aua o lea ua e see mai le Taitaifono o le Komiti Faa. Ina uma. Ae o le taimi lenei, ia, o lea e taumafai e faaofi atu i totonu o le system a le NPF, o le ala lea o le Tulafono lea e tagofia i luma o le Maota o le Palemene. Tasi le mataupu lea na ou e taua ia mo lo outou silafia. I totonu o le Tulafono o le NPF, o lo o faapea mai le Tulafono, i tausaga uma, e declare ai e le NPF faamanuiaga mo sui faisaofaga i le pasene e le i lalo ifo o le 4%. Lona uiga, it's an obligation a le tatou NPF ia faamanuia sui faisaofaga i se tului e le i lalo ifo o le 4%. A le atoa, a faapea e fai atu le profitability ua le maua le 4%, ia e sue le NPF le mea e tatau ona fai. Ae le tatau ona tupu le mea lena. Afai la tou te silafia, lea ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Minisita e 8.3, o le a la se tou fua i ai? O le Tulafono, e le i lalo o le 4%, e 100+% faamanuiaga ia e sasaa atu e le NPF ia outou teugatupe. Ia, e tatau ona outou faafetaia ia Afioga i le Minisita ma le tou Komiti Faafoe ma le Pulega. O le agaga ia matua putiputi lelei, maua faamanuiaga e tatou aufaisaofaga. Na ona faamanatu atu leaga o Tulafono na. Ia lea e 8.3, mea 4.3% le mea la e sili atu ai nai lo le mea o lo o stipulate mai e le Tulafono. Toe tasi lava lau fesili faamolemole lau Afioga i le Taitaifono. O lea ua malamalama uma foi itu uma. Ae e le i ai se finagalo i le Komiti Faafoe aemaise foi le le Tamaitai Minisita ina ia fai sina meaalofa foi le just a cash payout mo nai tagata ona o le o le ma e le o po foi malae ua pei e look forward uma tagata i Tala o le Tupe i tausaga taitasi, aemaise lava nai aiga lima vaivai e le o mafai ona e tatou te le o iloa po o le a tulaga o le mafai ona totogi a latou arrears ma tulaga faapena. Ae didn't you guys consider foi le aumai se just a heads up mo le aufaisaofaga a mea o le a le mafai ona i ai ia se cash payout mo lenei tausaga faaletupe ae pe sa i ai foi se silasila a le Komiti Faafoe ina ia fai sina just a small meaalofa mo nai tagata faisaofaga e 1% will do. Saunoa le, saunoa. Ai ma ona o lena vaai atu o le 100 piliona le, I mean, 5 piliona le paketi. Aemaise foi o lena maua profit a le faalapotopotoga. You know, it doesn't hurt to ask, but you know, just a heads up mo le au tatou faisaofaga. Ae pei saunoa Nicola, ia faaopoopo atu lea faamolemole. O le a tali pea le Afioga i le Taitaifono o le NPF i tulaga lava ia e agai i lau fesili. Ae o le a ou talanoa pea i le aotelega o le tatou paketi. I totonu ai o le tatou paketi e pei ona taua foi ona outou faafofoga atu foi i luma o le Maota o le Palemene, ia, ua siitia i le piliona le tatou tupe. O i ina e atagia ai le tele o manaoga ma le alualu i luma foi o le tatou atunuu. Ia, siitia ai foi le tulaga o manaoga moomia a lea Matagaluega ma lea Matagaluega. Ae totonu foi tatou tupe lea, ia, o lo o faasafua ai ia tatou pisinisi tumaoti, aemaise ai foi o faalapotopotoga, o faamanuiaga, o e o lo o i ai manaoga tumau, o tatou faalapotopotoga e i ai le toomaga mo e fuafuagatia o tupe tuuina atu i le Faletupe o Atinae ma le Business Hub ina ia mafai ona maua ai le avanoa o tatou pisinisi po o private sector e mafai ai ona maua ia faamanuiaga i ni nonogatupe i ni tului maualalo. Ia, e le gata foi lea, ia, o lo o i ai foi ia le vaegatupe i lalo le Samoa Tourism, ia, mo a tatou accommodation, tourism mai le toe malae, ia, lea ua amata tapena le tatou atunuu, tatou taligamalo le JOCEP, i le ia Oketopa, ia Oketopa 2024. I totonu foi o le tatou paketi o lo o i ai le 20 miliona. Totonu foi vaega o le paketi, o lea ua toe faagasolo a tatou atinae na poloka mai i tausaga talu ai, ia ona o tatou faamai, ia ma nisi foi o mafuaaga. O lona uiga, o tupe uma nei e taamilo i totonu le tuuina atu i totonu o le tatou economy po o le atunuu, e taamilo taamilo lava, ia, e maua ai faamanuiaga e le gata o tagata taitoatasi, o pisinisi, o le private sector, o Matagaluega a le Malo. Ia ma toe taamilo mai foi i totonu o tatou Matagaluega o Tupe Maua, e mafai ai ona faatino ia auala ia e faasafua atu ai faamanuiaga i le tatou atunuu. Ia, e pei o se aotelega lena o le faamanuiaga foi o lo o mafai ona maua mai totonu o le tatou paketi. Malo. Ia, se i taumafai atu e pei o lau fesili. Ia, mo le silafia e le tatou tusitala ma le mafutaga i lenei aso, a lea faatoa uma nei lava na ou faamatala atu, o le tausaga lea na faailoga ai le tatou, lea na faailoga ai le tatou 50 tausaga. E 8 ma le 8.2% na pay out cash. Cash uma. 2021, 2022. Taua loa le 2022, 2023 nei nei. Ona o le manatu o le tatou Malo ma le tatou Komiti Faafoe, fesoasoani i le mea lea e te saunoa i ai. Lea la na pay out ai nei le 2% ia Ianuari. Afai la a tou toe tagi mai nei i le isi, ia, e moni lava. A ia tatou muamua le tatou faatauaina le mafuaaga na ala ai ona faatu le NPF. O le lumanai manuia mo le taimi e te tae ai. Ae tuu mai lo outou finagalo. Taatia mai lo outou finagalo. Ia, o lea e i ai le tatou Komiti Faafoe ma le Afioga i le Minisita. Ia, e tilotilo lava i ai, ae le mafai ona ou fai atu o le a fai, leaga e tatau ona fono le faa ma ona vae, ia, ona fai lea o le mea o lo outou talosaga mai. Ae faafetai o lea ua faaleo mai. Matou te talitonu, matou lagona lena mea o lo o manaomia e tagata, ae tatau foi ona tatou fai taofiofi ina ia faataunuu le mafuaaga na ala ai ona faatu le NPF. Ia, pei ou te tali atu ma lou agaga faaaloalo faapena. A o le cash payment, a faaopoopo, ua 10.2 le cash payment o soo lea na fai mai, oo mai ia Ianuari, ia e le i lava lena. Ae tuu lea 6.3%. Na ou fai atu lava le mea mulimuli lenei. A outou borrow i tupe a le NP i le mea ia a outou le NPF, a faapea e fai lau loan e 10% pe 8% pe a le tului, a faapea o lau saofaga la i ai e 100,000, a fai la lau loan e 20,000, e 8% i le tausaga, e te tilotilo agai i le 8% o le 20,000 pe 1,600, saotina ia le interest. Ae a charge la le 8% o le dividend, e le faia i luga o lau loan. E avatu le faamanuiaga ia te oe i le aofaiga o lau faaputugatupe. Afai la lau faaputugatupe e 100,000, 8% o le 100,000 e fia tina? Fia? 8,000 a. O lona uiga, o lau borrowing lea na fai, lea e avatu le faamanuiaga ia te oe i le 8,000, ae a e loan, na o le 1600 le mea la e te charge ai. Lona uiga la lau faamatalaga, e ova atu lau return e maua i faaputugatupe pe a tuu mo le matua i le taimi e. Ia pei o le agaga lena o le tatou faalapotopotoga. Na ona faamalamalama atu faapena, aua e tele foi nisi e faapea mai, taugata tele le interest a le NPF. Ae ua ou toe tilotilo, e ao le faamalamalama le itu lea, e te toe maua uma lava lau interest lea e pay lau loan pe a oo ina fai mai, aua e le faapea e te borrow ina uma lau saofaga. Na o le 50% o le small loan, ia ma le isi vaega. E tele lava la, ae a fai lau faamanuiaga tausaga e fua i le mea la e avatu, ia e offset lava lau pasene i lau loan mai lau faamanuiaga atoa. Pei o le agaga lena o tatou. A o le fesoasoani atu i le faamoemoe mo le tatou faamalamalamaina ina ia e ala ana ina o le le faasoa. Ia ma le mataupu mulimuli, ua finagalo le Tamaitai Minisita ma le tatou Komiti Faafoe o le a faataunuu tatou fonotaga a stakeholders uma i se taimi o le tausaga nei. E fai tausaga taitasi, e le faapea o ni mea la outou mai, aumai o mea e tatau ona approve. E tatou te faasoa ai ma faamalamalama atu ia te outou mea o lo o tutupu ina ia omai ma e sa saunoa Tamaitai Minisita i le taimi na ma feiloai ai. Fanoa, e tatau ona fai se tatou feiloaiga ma sui saofaga uma. Ua i ai le faamoemoe o le faalapotopotoga e faataunuu se feiloaiga a le o Iulai o Aukuso ina ia maua le malamalamaaga o a uma fesili aumai. Ae aumai faafautuaga, ia ona aumai lea e tuu i le ato ponapona a le Komiti Faafoe e vaai ai i le taimi e talanoaina ai faamanuiaga ia tou te saunoa i ai. Ma le faaaloalo lava, e ua uma atu se matou faamatalaga.